te faatalofa i le maimoaga o le tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai so o se tafa e fia o e le gata o Samoa nei faapea foi atunuu mamao. Ae i lau maimoa silasila mai, o lea ua tuuina atu a tatou faasalalauga, ia e pei ona i ai le faatalatalanoaga o lo o faapena ona e maimoa mai ai i le nofoaga lenei i Moamoa Fou. E pei ona e silasila mai i le auala laupapa lea i tua atu o lo o matutu atu ai, o le auala laupapa e fou o lea faatoa maea ona fausia. O lo o ma mafuta ai ma le tina e suafa ia Ana, o ia tonu lea o lo o nofo po o lo o faamautu alaala i autafa ifo o le auala laupapa lenei, se i fai sana faamatalaga i le foliga sa i ai le nofoaga lenei, pe a oo ina tatafe mai tafega ma leaga foi le tulaga o le tau, o i la lea e masani ai ona pagatia ai ia le mamalu foi o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i le nofoaga lenei Moamoa Fou. Faatalofa atu Ana. Malo soifua. Se i faia sau faamatalaga, o a foliga vaaia a o le i ai le ia le auala laupapa fou lenei? Ua le matauina lava i le tele o taimi a oo ina leaga le tulaga o le tau, mamafa lologa ma tafega, pei e foliga e masani ona motu le auala lenei ma le mafai ona feafioai ia tamaiti aoga faapea foi ia le aufaigaluega aemaise o tagata matutua o lo o faamautu i nei. E sao lea? Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia. E sao lelei lava, o le taimi muamua lava e le i ai se auala lea. E le i lelei se auala na i ai. A o le taimi e leaga ai le tau ma tafe le vai, ia, tele ina motu le auala ma le mafai ai ona auai atu ia fanau aoga i aoaoga, ia aemaise foi o tagata faigaluega. Ia o le isi mea ona leaga foi le Na tafe le vai tele na faleaga ai foi ia nisi o maota ma laoa nai aiga ia i luma ki ia. Pei o lana ituleaga na e faafetai ua fai le auala lea atonu la le toe i ai ni mea faapena e tutupu pe a. Ae faafetai la mo le fesili. Malo faafetai. E foliga mai la o se tulaga o se faafitauli lea sa feagai ma outou lea faamautu i nei, e oo loa ina faaletonu le tulaga o le tau, ia amata loa pei o se avega mamafa ona o lea foi la la le mafai ona agai fanau aoga, a. E. Aemaise le aufaigaluega foi. Se aumaia la sou finagalo, e faafefea la pe a oo ina le tulaga lea lea ua faaletonu le auala, e faafefea la ona na sopo pe afai e taumafai lava e agai, ia ua i ai lea vaega foi e mafai ona faamalolo ia tamaiti aoga e le mafai ona o i le aoga ona o le tulaga faaletonu. Ae faafefea la pe a faapea e moomia le tulaga foi lea o le agai i le falemai, a, talavai ma, a, faafefea ona fai le tulaga lena, ona sopo le auala? E leai ma se mea e mafai ona fai pe a ona pa le vai. A pau lava le mea o le faatalitali i le taimi e maui ai le vai pe tea ai le tafe o le vai. Ia ua tau fai lea se galuega e toe, a o le taimi atoa lea e tafe le vai e le iloa pe faafefea ona, leai ma se mea e mafai ona fai. E le iloa pe faafefea ona o tagata falemai ma mea. Se vagana i isi tagata na o taumafai e fai se auala savali po o se ogalaau po o le laau la e tu mai o, ona kolosi ai laia. Tagata la na e mafai lava ae le o tagata uma. Ae ou te iloa a faapea e i ai se oso se mai pe po o le a se mea e tupu i na taimi, ia e leai se mea e mafai ona fai. E leai se lavea. Pe la e i ai se helicopter po o le a se mea uiga le sau e avatu i le isi side, e leai lava ma se option. Ae a. O le tulaga faigata la lena, a, ua oo ina poia, ia, pe maua foi i gasegase, ia e le mafai lava lona uiga, e le mafai ona maua mai se taavale falemai ia po o se taavale foi e momoli ai ma agai ai i le falemai. Sao lelei lava. Se aumai sou finagalo, se auala laupapa muamua lea ua fausia i le nofoaga lenei lea ua matua matagofie faafaigofie ona feafioai ia. Ia, sao lelei lava lau faafesili, o se taimi muamua lea ua fai ai se auala laupapa i Moamoa Fou. Mai le fia o tausaga ia na fai ma leaga ai, a o lea faatoa iloa lea ua fai se auala laupapa. Ua le o toe i ai la se popole ia outou lea e faamautu i inei? Ia ua leai se popole ua pe a faapea foi ki mua pe a ou te iloa atu e tafe le vai e le toe i ai se auala na le pe leaga le auala pe a lea ua okay lava ma mea uma. Le fai sina maualuga o le auala lea ua i ai. Ii. Ia, e matauina o le matua tele o le nofoaga lenei, tele aiga fou lea ua alaala ma faamautu i inei, ia, ma nofoia foi le. O le a sa oe e tau matau, o le a se faitau aofai o le mamalu o le atunuu lea e faamautu. Aua e le ese ia le nofoaga lea i Moamoa, a o lea ua i ai ma le vaega lea e taua o Moamoa Fou. O le a se faitau numera? Ke iloa e ova ma le afe tagata i nofo i i. Aua e le se kava i mea e lako ai i kau luga i o ua nofoia uma toatele aiga. Ke iloa ka toatele o tagata. Ia aua e le na o i foi mea tau Moamoa Fou amata mai luma i o. Okay. Ia, o ka toatele o tagata i ua nofo i i. Ia, okay. Faafetai tele Aana e tusa ai mo lou finagalo. Ia, lea ua e talatala manino le tulaga e pei ona i ai ia le laveaiga lea ua i ai talu ona pale mai foi lenei faigamalo, lea ua latou faatinoa le auala laupapa, ua faigofie ona laveaina ia i le outou foi o lo o alaala ma papaaao ma faamautu i lenei nofoaga lenei auala fou matagofie. Faafetai lava, manuia lenei aso. Ia, faafetai lava. Ia, e faafetai tele i lenei avanoa ua faapena ona maua se saolotoga mai i le matou nuu nei po o le afioaga nei i Moamoa Fou e tusa ai foi ma lenei auala laupapa, se tasi o faafitauli sa tele ni tausaga sa matou faafeagai ai. Ia, ae faafetai o lenei ua i ai lo matou pologa. Ia, o se fiafiaga sili tele lea ia te au, aua o lea ua mafai ona faaeaina, aua o le taimi sa i ai muamua, sa faafaigata lava auala o femalagaaiga pe faafaigata foi feuiaiga o aoga ma galuega e tusa ai ma faafitauli sa gafa ma lenei auala laupapa, a o i ai faafitauli o le le i fausiaina po o le toe faaleleiina. Ae o se fiafiaga tele ua faapena ona foia lenei faafitauli, ua faafaigofie foi, ia ma o le a leai foi se faafatigalue po o se fatifatiatamai ia matou ma matou feuiaiga. Ia, e avea ai lenei avanoa e fai ai au ma sui e faafetai tele atu i le Malo e tusa ai ma lenei foi galuega po o lenei poloketi ua faapena ona faamanuiaina ai si o matou afioaga.